Desaroyo di turismo krusero tabata drentando su fase di top den pasado, 2019, 2020. Despues nos a haña nos konfrontá ku e parti di Covid. Pero ch'einanan el a start bèk. El a start bèk ku un tendensia ku e lo bo yega bèk manera nos a lag'é na 2020. Pero tòg na e momentunan aki nos ta konfrontando problema ku eigenlijk beleidnan ku nos gobièrnu a pone riba mesa ku nan ke voer uit, manera nan a hisa e head tax, nan tambe nan a para e di dos barku ku nos tabata tin e dos pirnan, tresiendo problema den e kompanianan ku eigenlijk ta traha ku barku krusero. Dus pa nos e no ta mira muchu rooskleurig uit, e ta manera algu ku nos tin ku bringa pa nos por gana nos pan awendia. Anto no ta nesesariamente pasobra manera nos tur sa ku barkunan gusta e isla di Boneiru. Kiko ta e kambionan ku a hasi ora i ku mester wòrdu realisá e ora pa trese kambio pa asina aki e por sta mas satisfecho ku lokual ta e maneho di turismo krusero riba Boneiru? Lokual ku nos ke ta pa un gobièrnu ta sinsero ku nos, splika nos presis kiko nan ke desaroyá i kiko nan ke hasi i kuminsá desaroyá e produkto. Paso awor aki nos ta papiando di un beleid di un barku pa dia, pero te ainda nos di BCTA òf e hendenan ku ta traha den e parti krusero no sa kiko e beleid ta enserá. Kiko ta un barku pa dia? Pakiko un barku pa dia? Ki dokumento bo a pone, ki investigashon bo a hasi pa yega na un barku pa dia? Mi ta daba un ehèmpel, awe nos tin un barku den porta. Tabata un bunita dia ku nos por tin e segundo barku tambe. Wak aki, e barku aki no ta drei. Si ta tin e segundo barku tur hende por haña un pan awe. E barku aki niun hende no ta gana fe dje awe. Anto esta asina un barku bunita, nos por bisa e no bini, pero si ta tin un otro barku awe, nos tur por a gana nos pan. Bo a komprende mi? Esei ta nos problema. Pakiko un barku so? Anto unda tur barku ta meskos ku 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 e barkunan ku ta drei. Ta bisa tambe tin bia nos no por handle. Nos por handle tur kos. Bo tin ku duna nos stabilidat pa nos por invertí, pa nos por handle. T'esei ta lokual ku nos eigenlik ta boga p'e. Duna nos e chèns pa nos demostrá ku sí nos por. No pasobra Nos tin dos piso, karga mester bini, semper ta bisa karga, ta ta tin un historia tambe ta bisa tin un barku di Hulanda mester a bin Boneiru den pasado e no por a bini paso el a rabia paso ta tin dos barku, no ta bèrdat, e barku di karga ei si e mester bini el a bini, e barku di karga ku no a bini, lokual ku deputado ta menshoná semper, a kai den mannan di un kompania rusiano, anto outomátikamente e barku no por bini den teritorio hulandes, e no por bini Boneiru, e no por bini ni Kòrsou, e no por bai ni Aruba, dus ta un otro. Misleiding ku e deputado ta bisa ta tin barku di karga ku no por a bin Boneiru. E realidat ta ku e barku no por touch awa teritorial di Hulanda. Ta p'esei e barku no a bini den pasado. Tin diferente kos mas ta wòrdu papiá ku eigenlik no ta kuadra ku realidat. Ta pasobra ta bisa tambe ku mi a bis'é kaba Boneiru ta muchu chikitu pa karga hopi hende. Nan ta tuma un ehèmpel, Aruba tin hopi mas hende ku Boneiru. Pero en ta bai a base di hende, ta bai a base di teritorio. Boneiru ta muchu mas grandi ku Aruba. No ta na mi kas hendenan ta bin sinta di barku. Hendenan ta wòrdu verspreid riba e isla. Ta abo komo gobièrnu mester krea fasilidatnan, krea beachnan, krea lugarnan pa nos hiba e hendenan. Bo no ta hasié den kuater aña, bo ta bin bisa Boneiru ta chikitu. Boneiru tin 24.000 hende, bèrdat. Pero no ta na Ambuana, no ta na Nikiboko, no na Tera Kòrá, den kas di hendenan ku ta biba na Boneiru, e hendenan krusero ta bin sinta. Nan ta wòrdu verspreid riba e isla, nos ku ta kompanianan, ku stakeholdernan ta invertí, pone ku e hende, e masa di hende por wòrdu verspreid riba e isla. Esei ta lokual ku nos ke logra, Marco. Anto si gobièrnu, e gobièrnu aki no ke hasié, nos tin ku buska un manera si pa nos haña lokual ku nos di e komersio aki ta buska pa nos tin. Nos ta preocupa tambe cu e balance cu mester tin di desaroyo e ora ey, pasobra si nos mira Aruba con e ta completamente construi, no tin practicamente mucho mas naturalesa, ta den e caminda ey e ora Boneiru ke bay den dje? No, nos no a mira e balance. Nos no tin cu destrui ningun naturalesa na Boneiru. Boneiru ta suficiente grandi pa verspreid hende. Si nos ta mira balance, nos tin bay mira balance tambe riba stay over. Riba stay over si nos ta sigui build hotelsnan, nos ta sigui crea mas avionnan pa bin Boneiru. Increibel! Nan ta bisa Sorobon ta cuestiona cu hende crucero. Bay un dia cu no tin barco crucero mira cuanto hende tin na Sorobon. Antes bo na masha hende na Thousand Step. Bay un dia cu no tin barco wak cuanto hende ta na den Thousand Step. Nan ta keda 24 ora riba Boneiru, shete dia pa siman. Ta nan ta esun cu ta kibra e naturalesa. No un barco crucero cu ta bin seis ora, cuater ora Boneiru. Kiko e por daña naturalesa anto nos tur ta hinka nan den bus, nos ta transportá nan riba e isla, trese nan bèk na e puerto di barku. Hopi nan no ta ni touch e awa, hopi nan ta ni ba for di den bus. Nos ta papiando di algo enteramente fuera di balance. Bo ta boga pa stakeholders nan bini, pero bo ta bringa esun ku ta bini dis un ratu, wak bo isla, bai, anto despues e mes ta bira stakeholder despues. Esei ta, Marco. E konstrukshon di un otro waf di karga. E tabata un di e partidonan ku segun mi tabata tin komo vishon M21, si mi no ta erá, di konstruí un waf di karga leu di aki, ban di webs, mi no ta erá. Esei lo ta un solushon e ora pa tur e problemátika di logístika aki di e waf? Bo sa, Marco, esaki ta un tendensia di basta aña kaba. Semper ora kampaña polítiko ta yega, nos ta kuminsá papia lokualnan ku e pueblo ke tende. Echo ta ku nos mester di un solushon. Anto e solushon mas primordial awor aki ta ta di laga e parti di krusero sinta huntu ku e parti di shipping buska un solushon via booking, ki dia e abo por bin, ki dia ami por bin pa solushoná esei. Anto e parti di karga ta tambe ta importante. Bo por traha un waf pa karga, bo por traha un waf pa krusero tambe. Ta bo mester disidí komo gobièrnu kiko ta primordial pa bo. No no solamente tres'é dilanti, awor nos ta bai traha dokumento, mer, mester hasi tur investigashon, anto aki 4 aña atrobe nos no tin e. Un otro kos tambe mi kier a papia derover, tin hopi partido, awe ta dia di elekshon, mi ta deseá tur partido éksito awe, pero un kos si, pa nos parti di komersio, nos parti di krusero, mi kier a bisa si tin deputado Hennyson ku su partido awor aki a bai pa e beleid di un barku pa dia. Mi sa ku den pasado ta tin partidonan ku a bai bai buska barku trese Boneiru. Dus ta na nos pueblo pa disidí awe ta kiko nos ke. Ami ke un balanse, ami ke e komersio krusero kana pasobra nos ta boga p'esei. Nos ta pidi 1 mion p'esei. P'esei ta lokual ku nos ta boga p'e.